مرحبا بكم. معكم منذر غبار وبروف ديزيفيتي. في الفيديو هذه باش نحاولوا نوريكم كيفاش نصلحوا ان اكزرسيس دو ريبرودكسيون هيومين في الشابتر الثاني لا فونكسيون برودكتيف chez la femme ومعه لا بروكرياسيون زاد. Bon, on va commencer premièrement par lire les énoncés باش نقراهم مليح les énoncés باش نفهموهم. On se propose d'étudier la variation de la sécrétion de LH à des moments différents du cycle sexuel chez deux femmes qui diffèrent par leur état physiologique. On va mesurer tout de l'âge. État physiologique. Pour cela, on réalise deux examens cliniques chez chacune d'elles. Le premier examen clinique. Le document 1 montre les résultats de dosage de LH chez les deux femmes A et B durant 138 jours. Donc, il y a les courbes. Donc, on a la femme B avec le fou. Il y a l'axe des X et l'axe du temps. Le 1, 138e jour. L'axe des Y, retour de l'âge. Donc, on a les règles. الانفورماسيون هوني من 1 ل 28 من 28 حتى 38 بالنسبه للفام ا ما عندناش حتى انفورماسيون على الرجل. اش قال لك بروميير كيسيون analyser les deux courbes document 1 en vue d'y mettre des hypothèses expliquant respectivement l'état physiologique de chacune de ces deux femmes A et B. Remarque, pour la femme A, on n'a pas d'informations sur la menstruation durant la période allant du 56 au 138e jour. معناها من هنا حتى 138 ما عندي حتى معلومه بالنسبة للرجل. Deuxième examen clinique. L'échographie des ovaires réalisée chez la femme A pendant la période du 49 au 119e jour montre la présence surtout d'un corps jaune en développement croissant. L'échographie abdominale de la femme B montre l'état des ovaires représenté par le document 2. Donc, هذا l'état des ovaires كما تلاحظوا فارغين ما فيهم حتى شيء، les structures folliculaires, les corps jaunes، حتى شيء. السؤال. Deuxième question. Petit a, prévoyez les résultats de l'échographie des ovaires réalisés chez la femme A pendant les 28 premiers jours. Justifiez votre réponse. Deuxième question. Prévoyez les résultats de l'échographie des ovaires réalisés chez la femme A pendant la période du 28 au 42e jour. Et aussi, justifiez votre réponse. Petit c. Exploitez les informations apportées par les échographies réalisées chez la femme A pendant la période du 49e jour au 112e jour. Et chez la femme B, en vue de préciser leur état physiologique respectif. Troisième question. En vous basant sur l'information précédente et en faisant appel à vos connaissances, représentez sur la feuille ronde l'allure de la courbe des variations de taux plasmatique d'oestrogène et de progestérone chez la femme A durant la période allant du 1er au 138 jours. Quatrième question. Proposez une explication justifiant votre réponse à la question précédente durant la période allant du 49e au 119e jour. Donc, je vais aller 49 au 119e بالضبط. Cinquième et dernière question. L'examen clinique des ovaires de la femme A réalisé le 90e jour a décelé la présence d'une maladie grave nécessitant une ovarectomie bilatérale. Cependant, اش معناها هوني؟ معناها عملت تحليل المرأة في نهار 90 قالوا لازمك تنحي لي زوفير نتاعك، عندها مرض خايب برشا، لي دو زوفير مش حتى اوفير. Cependant, le gynécologue a décidé de reporter cette intervention chirurgicale pour une date ultérieure au 119e jour. الجينيكو نتاع المرأة هذه رفض العملية وقال نوخروها ل 119 بعد نهار 119. علاش 119 بالذات؟ نحاولوا نفهموا بعض. Petit a, proposé une explication justifiant la décision prise par le gynécologue. قال لك علاش الجينيكولوج اختار الدات هذه؟ علاش حب يوخر عملية الدات هذه؟ Petit b, dans la mesure où la maladie évolue rapidement. معناها إذا كان المرض تطور ياسر. De sorte, بصفة اللي l'ovarectomie serait inévitable avant le 119e jour. Moi, gynéco قال نوخروها 119 إذا كان مرضت هي ils sont obligés باش ينحيو les ovaires قبل 119e jour. Proposer un traitement possible à prescrire à cette femme afin d'éviter le risque lié à cette intervention chirurgicale. معناها شنو الحل؟ شنو نقدموا لها سوليسيون المرأة هذه باش تتفادى المضاعفات إذا كانت تعمل الأوفاريكتومي هذه قبل 119 يوم. دونك نرجعوا تو ليكزيرسيس من الأول. احنا اون فا اسيي دو فوار ليتا فيزيولوجيك دو لا فام A et B باش نعطيو دي زيبوتيز حسب السؤال الأول حسب ليتا دي هرمون دو ليتا دو هرمون LH. بالنسبة للفام B كيما تلاحظوا le taux de LH est important et constant. قبل ما نعمل analyse هونية نتاع l'exercice, je vais vous rappeler les différents états physiologiques possibles de la femme. Donc هوني عندي les différents états physiologiques et l'allure des courbes حسب l'état.
بالنسبه للفام نورمال شفناه في السيكل في الكور كيفاش يبدا لهاش FSH faible et constant avec des pics 12 heures avant l'ovulation. L'ostrogène est présent tout au long du cycle avec deux pics, واحدة في الدوزيام واحدة في ال21e jour. ولا بروجستيرون متطلب كان في شطر ثاني تاع السيكل وبعد يعمل شوت في اخر السيكل، دونك هذا عادي الفون. بالنسبة للفام مينوبوزي او اوفاريكتوميزي، دونك لي زوفير فارغين ما عاد فيهم حتى شيء، دونك تنحى الارسيمون هاكا علاش تو دوستروجين بروجستيرون اللي فيبل كونستون بريسك نول. دو سورت اللي لا لهاش او اف اس يبداو طالعين امبورتون اي كونستون، امبورتون اي كونستون با دو بيك خاطر ماش عندي ارسيمون. دونك هذا ليتا فيزيولوجيك دون فام يا مينوبوزي يا اوفاريكتوميزي خاطر ماش عندنا ارسيمون جملة. بور اون فام اونسانت في جنب هنا من لو تبدا السيكل عادي، بعد لوفيلاسيون تصير لا فيكونداسيون ونيداسيون. من هاك علاش التو دورمون اوستروجين بروجستيرون يقعد طالع بوندون لي 9 موا دو غروسيس. مادامو طالع دونك il va exercer un harcèlement وكا علاش تو دو HFSH يقعد طايح بوندون توت سيت بيريود دو غروسيس. بور لا فام سو بيلول puisque les pilules هما ce sont des petits comprimés microdosés d'oestrogène progestérone. مادام تاخذ في البيلول يقعد تو d'oestrogène progestérone faible et constant, ce qui va exercer un RC- à le complexe, d'où le taux de HFSH يقعد faible et constant pendant toute la période de prise des pilules. نرجع l'exercice نتاعي. Donc, بالنسبة للفام B, la sécrétion de l'H elle est constante et élevée, 26 nanogrammes par millilitre. Deux hypothèses possibles, elle est ou bien ovarectomisée ou elle est ménopausée. الفام A تختلف في الإيتا نتاعها، نرجع نشوفوها. الفام A كما قلنا دونك عندها ديفيرون إيتا. من ال 28 هذا السيكل الأولاني فما ريجل في ال 1 فما ريجل في ال 28 وتو دو لاج طايح. فما ريجل تو دو لاج طايح ما فماش بيك في الوسط، ما نجم يكون كان فام سو بيلول. كان جات اون سانتر ما فماش ريجل. من 28 حتى 56 هذا دوزيام سيكل، لاحظوا تو دو لاج فابلي كونستون يعمل بيك ماجور في ال 42 ولا قبل شويه 42 جور. نورمالمون هذا يظهر لي السيكل عادي، لكن المشكله من 56 ل 138 لو تو دو لاج يقعد فابلي كونستون ما عندنا حتى معلومه على لي ريجل كما قال. دونك شو نحصلوا هنا؟ لا فام ا مونتر 3 مومون ديفيرون. الاولاني حكينا عليه من ال 28 LH faible et constant avec l'apparition des règles. هنا ما تنجم تكون كان فام سو بيلول. l'état الثاني من ال 28 56 السيكل الثاني LH faible et constant avec un pic le 41e jour. هذا ما يكون كان سيكل نورمال. لكن من 56 حتى ل 138 نهار LH يقعد فابل et constant، فما حتى بيك وما عندي حتى معلومة على الرجل. دونك شنو تكون هنا؟ او بيان لا فام اللي سو بيلول ما عنديش معلومة على لي ريجل فما ما فماش، والا لي اونسانت. دونك هذوما ليتا فيزيولوجيك بوسيبل دو لا فام ا حسب لي ديفيرون مومون تاع لا لوت دي كورب. تعديو دوزيام كيستيون تاع. في الدوزيام بارتي عملنا قالك ليكوغرافي دي زوفير ريليزي شي لا فام ا بوندون لا بيريود دو 49 au 119e jour. montre la présence surtout d'un corps jaune en développement croissant. لكن ليكوغرافي دو لا فام بي مونتر ليتا هذايا فارغين جمله. السؤال اللي قال هنا هو قال prévoit les résultats d'échographie ovaires réalisés chez la femme A pendant les 20 premiers jours. Durant les 28 premiers jours, قلنا هذه la femme elle est sous pilule. La femme A ne présente que des follicules primordiaux, primaires et secondaires. La folliculogenèse est bloquée car le taux de FSH LH est faible. Puisque تاخذ في البيلول l'ostrogène ما عادش موجود. Plutôt l'ostrogène est faible et constant et puis يعمل RC- على الكومبلكس. Donc l'FSH يبدا طايح على الاخر. Donc ماش عندي développement de follicule. À la limite نلقاو follicule secondaire primordial primaire ما فماش. Petit B. طلبنا زاده في الليتا فيزيولوجيك من 28 42. هنا احنا قلنا من 28 42 cycle normal. Donc présence de tout type de follicule avec un follicule rompu qui apparaît le 42e jour. La croissance des follicules correspond au cycle normal et le pic de l'âge qui provoque l'ovulation, puisqu'on a un cycle normal. Petit c, la femme A, 49e à 119e jour. Elle présente un corps jaune, donc 2 mois et demi. C'est un corps jaune gestatif. L'hypothèse, donc la femme n'est pas sous pilule, donc la femme elle est enceinte, puisque la femme a un corps jaune gestatif. Donc pour la femme B, la femme B, les ovaires sont opaques, on ne fait pas de choses. Les ovaires ne renferment aucun type de follicule ni de corps jaune. Donc cette femme elle n'est pas ovarectomisée puisqu'elle a les ovaires. Les ovaires موجودين ويمشيو هكا عندها ما تنحتهمش. Mais elle est ménopausée. Donc
هذوما لي زيبوتيز اللي خرجنا بهم بالنسبه للاناليز نتاعنا. السؤال اللي بعد هو قال لك en vous basant sur l'information précédente باش نصوروا la lutte de la cour d'oestrogène progestérone pour la femme A اللي هي عندها ديفيرون ايتا. قلنا من هما فوالا كورب. قلنا من الاول اللي سو بيلول دونك اوتوماتيكمون باش يكون هاو التو تاع هذاك اللي بالاكحل ولا الهاش. اللي بالاحمر هو سي الاستراديول واللي بالاخضر هو سي لا بروجستيرون. بويسك لي سو بيلول باش يبداو طايحين بوندون توت لي بيريود خاطر هما فيبل بالبيلول جايين. دونك علاش يد سون فيبل من 28 ل 56 ما خدت البيلول المراه هوني. دونك لا بروجستيرون اللي ابسونت حتىش لوفيلاسيون. والاستروجين يعمل بيك قبل البيك دو لاج ولا يعمل بيك قبل 40 مع ال 49 جور. من بعد elle tombe enceinte la femme. قلنا هونية من 56 138 puisque عندها un corps jaune حتى 119. donc on est automatiquement le taux d'oestrogène pour يقعد طالع puisqu'il s'agit d'une femme enceinte. Quatrième, proposer une explication justifiant votre réponse à la question précédente durant la période allant du 49e au 119e jour. خلينا نرجعوا للكورب هذه. قالك علاش من 49 حتى 119 التصوير هيك. دونك هونية صارت نيداسيون حتى 119. هونية معنا كان النيداسيون باش تعطينا لو تروفوبلاست اللي هو il va sécréter الHCG qui va stimuler le corps jaune باش يقعد موجود. هاك علاش باش يقعد موجود le taux élevé d'oestrogène de progestérone. Donc, durant la période du 49e au 110e jour, la sécrétion d'hormones ovariennes est maintenue élevée grâce au corps jaune gestatif qui reste stimulé par le HCG, sécrété par le trophoblaste futur placenta. بالنسبة للcinquième question نذكر بها. قال لك لا فام هذه نهار 90 جاي مالادي جراف على نيسيستي لوفاريكتومي بيلاتيرال. لكن الجينيكولوج إلى ريفوزي العملية وقال ما نعملوها كان بعد نهار 119. السؤال هو قال لك proposer une explication justifiant la décision prise par le gynécologue. نحبوا نعرف علاش الجينيكولوج وخر العملية، حب يوخر العملية نهار 19. الريبونس نتاعنا le maintien de la grossesse est tributaire مربوط des hormones ovariennes. معناها الجروسيس ما تكون موجودة كان بلي هرمون ovariennes طالعين qui ont seule origine avant le 119 jour هو le corps jaune. قبل نهار 19 دونك 3 شهور هذوك le corps jaune هو اللي maintenu grâce au HCG نتاع التروفوبلاست. لكن au-delà de cette période بعد 19 التروفوبلاست تحول للبلاسنتا وليو دي زورمان هذيك الاستروجين بروجستيرون ما عادش يخرجوا من الاوفير، وليو دي زورمون بلاسنتير. دونك كوقتها نجموا نحيو لي زوفير من غير حتى ريسك على الجروسيس خاطر البلاسنتا موجود ولا هو يعطي في لي زورمون. دونك pour cela le placenta qui vient de se former بعد نهار 19 بعد نهار 119 à part du trophoblaste, ce qui rend l'ovarectomie et sans risque sur la grossesse. Avant son 19e jour, c'est l'avortement. لكن ايش قالك هو؟ قالك في البيتي بي إذا كان العملية المرض تطور وجبرنا باش تعمل العملية قبل 119 شنو الحل هنا؟ Donc il faut une injection continue d'oestrogène et de progestérone depuis l'ovarectomie jusqu'à la date 110e jour. مع نقعد نزرقوا احنا في الاستروجين بروجين حتى نين البلاسنتا يتكون. Merci pour votre attention. وإن شاء الله الفيديو الجاي نعملوا un autre exercice.